APHL sia song pen aru nongching dia sai ke klempon lang parpan kacheleng adolong kahino parpi ka jok school college ka charle amu maratum kisung ka chatong nang Josia inti ka tharpi air hostess Indigo Airlines Kolkata pen Delhi along puthot akang tu yang deng kelidun thu Nexa RD Motor invite an application to fill up the vacancy posts of Senior Relationship Manager and Relationship Manager. The qualification of the post for Senior Relationship must hold graduation or HS pass, and fresh also can apply with 4 years sales experience. Relationship Manager must hold graduation or HS pass, and fresh also can apply with 1 year sales experience. The applications has also invited to fill up the vacancy posts to different districts like Nagaon, Moregaon, Hojai and Diphu. Date of interview 27th of May 2023. Venue RD Motors, Vozaru Motors, Birla, Diphu. For more information, contact 600901-870, 600901-872, 600901-871. Karbing nong live adap ke abirta ang ton pen arjik tha patumi aru ni phain kora phorni nijang karbing long rongkhang MSC constituency arlo satgaon mate rong troxia habara long APHLC rachare song ton pen aru nongching dia sai ki klempong APHLC song ton pen aru nongching dia sai ki klempon along rongkhang APHLC song klembang pubang phia tum pen chepatir piponsi APHLC song chapo Bikram Hanse tami chetong dun pen bangso aru nongching dia sai misen pen klem pachun pon APHLC song pen bangso aru nongching dia sai ke deng pon along Jasimet Bapuram teron pen ke to pon hirjir aru nongching di wat happy en ponsi bangso sai ke deng pon along Bikram Hanse pen raraphan parjupon APHLC song pen bangso sai ke deng pon kopia kenang sodlo lapen komara hemsi bangso sai ke claim damlo APHLC song japo Bikram Hanse pen karbiang live apa nang ke pachini donaram the non elitum puthot arjupon thusina tu bomji elitum la non ke itum uwe ki mietum ke ridnong chingdi busi theklong chotlo ridnong chingdi ke kan ke lage 15 minutes traditional dance kapre garu tum da do de masab tum do kuki reng managa tum anta do lage 15 minutes demonstration la daksi la 15 minutes ang bongsi rid ke pan lo longle ke chep lo ka duk ka we tum sai pa jut kok ti sita in practical itum claim lo buldang de lage 15 minutes pa judun e mo khiti ke long ya phan ke chikleon frog nai sok ke rodi phane chikleon frog nai la hen lo in practical ke la aru nong chingdi ke la hen lo he demonstration ke kan traditional dance ke la ke 15 minutes ang bong si tu lajit kok ti la hen lo la sila so aru nong chingdi ya phan ildom sar jai ka thar pen si direction ang pilo homosti tin ta me claim at nai bosinil tum ke dam tang bitung along ta me thengte ta du ko we men pu hai ka ti ki sin tum claim lo pini la dak le thot ta me tum thengte pen cheng lok ta du ko we han karbi tum garo tum ke chu han khiti sin tum ki kon kon si alam de da ka tok tang do la so ahir jir ke lage nile ke tok le ha thela so lo thui long sin ni long lo ta pen ka por he long ban ni ning samu ke tok la ke bapuram teron malina da pranga por nang kangreng kong kangku botor derpo bu arju long lema ko jirpo arju aru nongching di aporlo chili air pari aporlo lasi kangreng kong kangku turnon ko jirpo non kisang apor kalilo che od noi nangku nangcho barla nang barla nang chotiki amo dong kamu kampen wikibe karbiang long live Lakhain gora trok Dwarbagori constituency angkang Daythor police station kaparlo langparpan kacheleng adolong akele kahino parpika jo school college ki dunbom amu maratum kacheleng japhan anta thedung akisung kachetong nang labangso adolong kavike ajuding pikanlo local MSC Richard Tobi forest board chairman ahut pensi labangso adolong kahino lapenona banke education EM man etlo setame bangso adolong mi un idetlo
Lapen ke labangso dolong bike pen kaching koita abatai batailo setami pangkrevia sonsi manden. Lasinon tong sekot pen RCC adolong le selam le setami cek adolong an bagle nang selam pia sonti mesenji. Hathema students atum ke dam ke bang anke ake joywan doji pusi hawarara ratum pen chethan ponrenti. Lapen ke students atum kaning je polateng ke lang le ke thelote langsi ke hat ponang lupota pherang ke thingno nang chethan dun renti. Lasinon prabjin pen cek adolong an bag nang selam pi vek thapusi hawarara ratum pen chuning ridun renti. Rong sali panggil la bakso adelong lumah nang tung kai kita keteroy. Kang te kahing do ke pulon te gedang wa. Kahing lo che lang si hat pon. Lang sega hat pon lo. Kai kita lo pulang sega hat pon la delong kahing do ke. Ande pilon te nang tung tuning rigi la lokal IM. Irrigation IM tadi. La school dam han de long nang PhD ni sen. Besanji. Bang ando la pu student nang tung. News report Karbi Anglong Live. Nilib constituency ke parlo Koilamatia Hawar Dhoniram Ingtia Rong Asara Sopo Atagwam Degrum Ingtika Tharpen Kalitang Kachiti Sopia Tuma Sopia Dagwam Josia Ingtika Tharpi Kedamtang Surhini Rakresir Cap Made 2019 Aninkan Air Hostess Indigo Along Dimklong Chipalong Dun Therapy Puthot Kedamtang Aru Achik Lunipai Kresir Caparni Delhi Airport Indigo Along Kang Tuyang Deng Chipalong Dun Thusi Hem Isilapen Kadokave Chipo Chiro Atuma Phan Nongmi Kebanpi Josia Ingti Kathar Pia Sarbura, Degrum Ingti Kathar ke, Koilamati Rihajan LP School Alongsi, Headmaster Apusi, Klembon. Lapen Kalitangka Chiti Sopi Setame, Koilamati Hawar, Kasomari LP School Alongsi, Headmistress Arpusi, ke Klemlo. Bonta Kedamtang Surihini Ratroxi Madi 2007 Aninkan, Josia Ingti Kathar Pia Sarpi, Kalitangka Chiti Sopia Bang, Apor Pepen, Heloving Adim, Sangtet, Choendang Juilo. Josia Ingti Katharpi Kedamtang Surihini Rakresir Cap 2019 Aninkan Kolkata Indigo Airlines Air Hostess along interview pidunsi Chepalong Dunlo. Bangso asai ke claim kedam ke mesen penajo ke chengsi Miss Indigo Setami Chepalong Duntulo. Kardom aprangsi Karbi Anglong Live Abirta KAL Adap Abirta nilihin pen kardom nang sipig lo kardom nilimen Samson ti Koilamati pen nili nang itu pan pini isi ningarong meme Abirta ke lapuson hano ilitum haku ko ke ilitum karbia khe ke inglong arlok ke do atum si aphai ke ong lapian part hala sohor bang ke solo so mate arlo so martum han bang ke bihe ke ko ban me bang hem ke chubidun lapian uso ubok usuk pa beidun asai si paklem loke charli to war hinam bang ke itum karbia khe tum ong dung tum ke loke charli le mante bang hem mu le thelo dang te mu ding lo dang te bang hem le rok si posi pachari stame la ale be posi penang ong dung atum bang ke pu stame nona kai abang ke itum kal bia khai stame inglong ke do la pen thoi ke do itum kal bia khai tum stame make prang tang lo la pen lok charli ahin bang ke penang an le dun tang lo la pen itum ke non bang ke pin sumar alo sumar tum stame ke charli ke isiwet la Josia Ingti Katharpi ahem isi atum doanta kang tui angding kile dun boma joini arnama hirjumia kang hona joksi lapuson angding kile dun lobu chela khabonsi ning arong pik an loposi nang pachini dun Degrum tikathar lapen karlitang kache tisopi alang tum bahini asupi adawam so Josia Ingti Katharpi alang like biheke kopen la loke charli aning hangpik lapen aning repik lapen alang li bihe ko pen loke charli la pen asai ang deng adowe kitang si kidam tang 2019 anikan air hostess Kolkata rong supilong alang le interview pidun no labang so interview sami tibet kipi ben labang so interview kimisen pen ajok si labang so Indigo company tu bangke alang kan selected mate select mon lo ingwai pon lo la pen alang li 2019 pen alang li sai claim nun si peneng 2023 haru ni phai krisur kep ani an bangke alang phan ki claim mission alang le ning reset la pen alang le ki do thak mission asai do an tam alang le chi claim pe me pen ajok alang li phan Josia Ingti Kathar pi phan bangke isi anong ek hedung ning arong me anong ek alang le phan pi pejir lo
lapen alang lipan PDF pen alang lipan non bang ke ador mah mate cikloyon bang alang ni ke chong dadun ke long nang ji abai no aseleri bang ta bat pon bom lo Koilamati pen Samsoning ti Karbiang Long Live. Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji. Nili kesu abangge pung pongchot puming mang la pesom du la pen farmasi mod la dawai form ene lo stami mi la amar jivan ko dawai en pen ang thega bangai cholong la so kiso ajoy ni si ni la so duwai chu lo non bang ke chu bom lo ke non dumi thang ni chuklem chu dam ni lo ni la si pharmacy to wa medical long sitami chel chobom lo sitami hang arjada long li labang so do wa ki chopen ni ta okran misen Klar dak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri iknon. West Karbiang Long arlo Tika Rubber Producer Society pen patir pi ponsi patumi aru ni phai kora phoarni tai ikpi Tika umcheret langching bar pen borpu apartment rubber arong akejoy pen kerona jaime kedeng pon TRPS Samaipu Robinson Ronghang Lapen Dunmaipu Edison Teron Hatumpen Kapachinia Teng Polote Political Atumpen Kacherap Thanga Vepin Lapen Alang Litumpen Kabor Ia Joksi Northeast Mitra Atumpen Chingki Chingwaisi Rong Arara Phanake Joypen Rapon Lapen Edon Along Pen Rong Pharo Plira Phokep Rubber Aklim Ronpon Nong Lupusi Perangkyang no Than Pachini la kenal tum kabor ipan kabor iban si kewan lo council pen thang dawe la so sorlong ji ningkan troxy ninkan troxy apirote so ki chu e son mulana pami pulote ningkan phopen sor lo ninkan popen sor nili methang ke nili ningkan phopen si sor asi lana kalana upor lo lage methang to climate lo tini botok opini effect lo ma botor phan ke effect ke dodo nili dim ta lason arwolong lason pu thi prepra amat injui ko lason dodo Bangsor Northeast Mitra Scheme pen keron ponji lake peneng surihini rengkora ke thom lapen surihini rengkora phoan ron ponji lapen command ne jong si rubber karcheji ning hangabang do pulotangte nang birta tame puta pachini Panjilang ke scheme ke dolang posi moninga ku pithoyi penon ki pibom ke lake don pharoi sira don ar ke bapat rubber board pen ake rablo lake ake joy lo asi dak rongara tum kereng iji our side you see rubber board pen ke thik pon Bangsor rubber karche pon lake lang pami lapen lana pami lo pulotangte ningkan pho anta aphik sorpen alilongji lapen patumi aru ni phain kora phoarni don pharo isira nerkep ahem tuna tuma phan ronpon longlo lapen non nini ni thoma phi puthot ronpon thuji puda than pachini pon pharo plira pocket pharo 1 hectare beneficiaries to ma latum la pana ron det na kera ko pi to la la bakso rondet pen to pan subsidy pithoji la pen ke dak RPS pen la kadowe ruler la robot ke koi la pen ke smoke house pen office like that rubber board per kera piji Hamren pen Danieling hi Karbiang Long Live Assam angkang mate seba board pen ke paklang pon ke basar lang ang thekalong Phuloni Holin Fan School pen mesen ang thek kachapalong dun pen ajok Phuloni epechal se aro pen Holin Fan School principal aphan karcho Phuloni constituency angkang along isi Holy Infant School along pen peneng HSLC sadlang ki pidun pen ki piatum antame pas dunet Laswajok patumi aru ni phain kora phoarni Phuloni epechal se aru atum birta karjulong pen ningkarong ningkang samajok Holy Infant School principal Robert Tobiaphan karchodam Athe HSLC sadlang Holy Infant School along pen bang ingkora sirkebatum tokdunlo Lasong bong pen bang Chris sirkebatum first division lapen bang kebatum second an angdeng chepa un pen
Satlang ketok donatum anta inuta kesang pona bejok ningkarong pen phuloni aro APHLC president Dhoniram Timung pen japonsi karjo asai lepen kachoro asai dengpon. Hawara fan isi somara fan future labangso ke pathek anoles ke kendang lo kadok kabe leadership ke paman labangso aja kongke school long sidolo lapen ke non parent guardian atum sitame labangso school of han ke misen nang labangso ka cirap cito pen bangsi peneng bang ke lang litu ma school bang ke misen nang ke long kondo asi ke bang yarni sitame lam suse parent guardian lapen itum hawara long ka cirap cito do na bang ke akenang chok pusi mili kadok kabe pulune consequence hawara fan sitame alang litu fan si kachuni ni kondo Phuloni pen dirjona rongpi Karbi Anglong live. Pini Adap Abirta kel ponsi kang tonik lo.